Nyob zoo na sawv daws na, sij hawm no ces kuv coj peb mus noj ntses ua ke na. Cov phooj ywg lawv kuj ua ntej tiv tag ces kuv lawv qab na, nyuam qhuav mus teb los txog no ces kuv coj peb mus na, coj peb mus noj ntses ua ke, ci ntses noj ua ke na, coj nej mus saib ntses ua ke na, hnub no lawv ua ntses na yom. Pais na sawv daws na, nyob zoo rau sawv daws na yom, mus ua ke na. No na, nqus ntses hauv no yom, tuaj nqus lub pas ntses no, peb mus saib ua ke na, tam sim no kuv tuaj txog ntua na yom. Tuaj txog ntua ces, ub, Laag, tsa ntses os, lawm, tsa ntses os. Ub, pas nais loj tiag tiag. Lawv twb tau ntses ua ntej na, kuv tseem mus hauj lwm los kuv tsis paub tias hnub no lawv nqus ntses na. Ces los txog ces lawv hu xov tooj ces ho tuaj na, nrog lawv. Ub, yawg loj nqa tau ib lub kaub ntses los siav los. Ub, siav tiag. Yawg nqa los puag saum no coj mus noj no na. Ub, lawv cov pas toos loj tas tas yom. Tab tom muab suam ci na, loj tiag tiag. Pas nais mas ntxim qab tiag tiag, puas muaj ntses coob kuv? Ntses coob los? Tus no muab suam zoo zoo no mas ci tib si rau qhav qhav xwb tiag. Heev ntses dua zog. Heev ntses tib si. Lub no, cov ntses loj no, tsis haum lub no. Ntau lub puas tag wb mus tid. Peb mus saib pas toos tom no, ib co pas toos tom no yom. Ib co pas toos nyob tom no thiab. Cov no qab yam ntxim qab yom kub yom. Cov no mov nplaum, mov nplaum ntxuag kiag mas ntshe yog. Lawv tuaj tag kis no ntej yog, kuv coj peb mus saib dej, dej los loj tiag tiag na. Dej los ces dej ntws si kab no rau puag na, ob peb hnub no thov txim ntau na, ob peb hnub no ces muaj ntsis txhawm ntswg tej thiab, txhawm ntswg pes pes vas li ces zoo nkaus li hais lus muaj ntsis txawv na. Kuv lub no na yom. Kuv, ke puag pem puas tau tas los? Ces tshuav yam no rau puag pem los. Qab siab na, hnub no ces tuaj noj ntses no na yom. Tuaj paab. Saib cov no tseem nplam taw rau puag pas dej thiab yom, qhov no yog saib tsis dab tsi na, lawv muab tso lub vim hauv no. Cov no yog cov me nyuam pas nis me yom. No cov me nyuam pas nis me. Tau muaj peb tug, cov no txhom tiav los kuv. Ub, cov no zoo coj mus kib yom. Ub, yog. Leej twg li qhob niam xoom kis lus no pab me. Tus pas nais no ces mag ci kiag hauv no. Pab na, coj peb noj mov kiag pem no rau yom. Tab txog ntua lawv tab tom noj ntses kiag. Noj su neb tuaj ib hnub no. Koj tam yeeb hauv koj lub taub mas thiaj li zoo haus, ces ntawd thiaj. Muab koj haus kua os. Tsis tau rau ntses. Rau tsawg. Tseg kiag ob mus nqa xwb. Peb dab diav haib tsis haib. Diav hau kua. Diav hau kua. Nco qab nqa diav tuaj twg tuaj los tag, ub, tsis nco qab tas li ces pawv. Dau li no ha. Koj rau ntses ntxiv los? Haib haib lawm. Cov paub. Haib tiag tiag. Peb pab neeg tsis nqa diav tuaj. Mas no ces noj kiag tus pas nais loj loj puas tas no na.